Ley ɗo, soutien ji ɗi lan joƴƴini ɗi dette ley ga. Fala ya okkan ɗum 25 000 mi yaana ɗi jaaja. E hege jemma. Pra, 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 pra. Pra. Jooni mi rappay kadi. A yii lan ɗo? Ɗo. Wara lan ko ɓernde ma ɗo. Ma ɗum teppere ma teppere an hanko mi woni. Jaaja, sa jaɓuno. Sa jaɓuno a hollata lan kama problème ji an. Fenanal ma de. Anndi min taw ko an ene gooto an. Anndi fus taw ko mi suuttama ala. Est-ce que ɗa faama? Anndi min baaba ka heɓuno lan taw. E dankaaki lan taw. Min ko aduna on taw won lan dankaade taw. Est-ce que ɗa faamude? Donc sa jaɓuno min jaaji, a jaɓatano lan taw yaade taw mi julboya diina ma kan ka suudu. Est-ce que ɗa faama? Parce que si a naadi lan ka flingantan ma jaaja, mi ukkike nder ton. Jaaja problème ji ɗin tiiɗa, yaccan min. Ɗa anndi non, ɗa anndi hiɗa wawi mo aduna danki. Ah, yejjutu. Heege jemma eppile ɗa mari leñol. Feƴƴay mawdi, yejjutu. Juwe eppi ka lasili ɓii lasili. Ah, yejjutu ɗum. Juwe eppi ka pullo ɓii pullo. Aya nayi. E juwe. Respect for me. Nene la e baaba la ko an yarata beere. Waay, respect. E juwe. Yes, sir. E juwe. Yes. Juwe sabu ma bonni lan dewgal ngal. Remontez-moi ça. E juwe. Waay. Respect. Jaaja faamu quoi. Sa wallay la mi heɓa 25 000 ji ɗi min mi yaha. Jokka vibes ji an. Miɗo anndi ko won. Yejjutu ɗum, respect. Jaaja naa ka gouvernement Allah gollata. Sa ko waajoɗa lan ɗo aminan. A yejjutu ɗum. Mi faala yen hootude ko suudu. Lootoɗaa haa laaɓa. Femboɗaa. Ay, ka yiɗaa. May mi soodana ma conci, wola ko faalaɗaa ko mi defana ma ñaama. Juwe hiɗa lammi, juwe hiɗa tuuni. Juwe ndaari paɗe ngal ɓorniɗaa. Petit ari ɗo. Eh! Eppi reedu no heɓa senta. Eh. Yaw. Inchallah, quelque chose. Eh. Mara bole wo simple. Sister, a faami, a faami jaaja. Min taw ko laawol gangsta, laawol jiɓi jaaɓingol. Est-ce que ɗa faamude? Jaaja, ndaar moodi ko kaalan an kadi. Respect for me. Juwe. Yejjutu ɗum, atta faya, atta faya, bless. Ah, moodi. Ah. Jaaja, comme no waɗi? Ari jonna la numéro. Eh! Ari jonna la numéro. Eh, numéro? Wa numéro ma. Numéro? Ii, ko an aaja e fii téléphone jaaja, yejjutu fii ɗum. Mi aaja kay fii téléphone. Awa jaɓu ɗo, jaɓu téléphone ma. Eh, damma sister. Nene gooto randu respect for me. Oh, a way ɗon non. Ah, wole faale mum. Laawol no utti. Champion. Moodi selu téléphone. Miɗo naɓande ɓe numéro 620 62. Ja ko naɓo numéro am ɗo. 27 10. 10. Ah, ko ɗum, ko ɗum. Ko menen hewti ka mon ɗo. Allah, Allah on wol jam. Awa. Piiji buy no majjitori. Piiji buy no majjitori mo. Awa. Kono menen men naniino innde mo. Menen ɗo fof huunde wootere. Meɗen, ko menen woni sere kadi mollo mallo. Menen fayda ɗo, meɗen fotti, menen moƴƴa non, meɗen weldi. Ko woni annde amen nden, ko paykunno ɗo, inni lan taw, ko karamokoyaagal ko fenaade. Ombo wi. Paykun ngo. Kun paykun non ɓe inna kun heege jemma. Ko tembe se kun tewi non, kun tewi non. Min kadi non, min ni ɓee ɗoo ɓay ko min woni hooreejo, ko min woni baaba sere mollo malla on. Heege jemma wi karamokoyaagal ko fenaade. Awa. Tewi mi waɗi. Yaafe. Min ni mo non, min miɗo hooli yo. Exemple tun. Min ni non, onon ɗo taw si min wolni on faale amen, oɗo waawi mo lappude porteur direct. Donc ɗum addi men halkon fii makko, kanko heege jemma. Ɓe udda hunduko. Fenaandeejo. Hara o beebata, o soofata. Ko ɗum men faala. Haa o reconnaissa karamokoyaagal ko goonga. O annda non ko o waɗi men kon ɗo, menen ɗo pilti men. Meɗen addori non mbuuɗi kadi. Min miɗo tawa e piltuɗo on ngol. Eh, karamoko en. Eh, karamoko en. Jooni non, min ko min gollani heege jemma, fii yo sisse makko ƴaw. Ap, mi wolno. Fii yo turnu yimɓe. Mi wolno, ay. So wowli non on fof mi cippinana on hayaaji. Debbo e gorko heɓay hayaare. Miijiiɗo non goɗɗum wo mi cippinana on hayaaje. Ii. Ay so waɗaali ɗum on accee ɗon. Heege jemma anndi naa mi fenan on. Heege jemma ko min gollani mo fii yo yalto tourna yimɓe ɓen. Karamoko en itte kadi wallo min. Min womon ɗo yiɗe non. Mi yaray beere mi amoyay mi jaatoto. Ii, non ko laaɓangol ɗo. Min mi waɗi paykuyaagal. Min piiji saman fora miɗo tiɓɓi. Mi fiimay doroogu, mi fiimay cigarette. Eyi, mi fiimay cigarette, mi yaray beere mi amoyay. On nani? Ko mi gollirta kon no haaɗi tak, kono non ko mi wii mi waɗay, wo mi waɗay. Walle men karamoko. Mi yaltino e laawol lanndal ngol. Famille am. Walle men, men hendo mo. Mi alda e famille am. Jooni ɓe Allah waɗi on walli bonnoowo, o walle kadi wonaaɓe bonneede ɓe, o jukkinii men. Yollude mbuɗɗi. Jooni no ɗo karamoko en. Ah, meɗen mari mbuɗi. Ndaarirde. O ko fii gollugol. Gollugol ngol fof e ndaarirde. Ndaarugol. Ɗi fanɗaa goy. Ɗiɗo men cotise gon fii heɓugol ɗum ɗo. Ndaari. So wii e. O, ɓe yinnaani. Ndaare. Seede mi yanga heɓani mo ka. Ii, oɗo heɓanno mo fattuujo, kono maayi koy kam koy. Oɗo maayi. O mi hollu on tun. Miɗo sutti fof. Faabe lanta. An men a heɓanii mo. Hakkunde Allah. Oɗo kadi heɓuno. Oɗo kadi heɓuno ko ɗo maayi. Ko yewtugol on, miɗo waawi gollande on ko faalɗon kon. Ɗo, ko ɓiññuɗo benta. Miɗo monani heege jemma. Miɗo monani heege jemma. Si mi yaltinii on mone. Mi sikka o naɓay yam. Ko min o torompi, min mi gollani mo haa mi gayni o jiiɓi mi. Jiiɓe mo no kadi yottoɗo karma. Allah addi on onon ɗo. Mi faala en hawtude cunciten. Na, menen ko ɗum tun men faala. Waɗen mo tabalde misiide. Ko jooni. Hara haaju waɗi waɗa, ko luuɓeteende. Ko jooni karamoko en. Jooni mi udda e boɓi makko ni. Sape man ko ɗi fof ferme. Udde e kine ɗen. Budde ɗen fof. Mi udda e ka o yaata hurgo to soko ɗo. Njano. Noppi gite. Mi jaɓa hito makko ngo. Voilà, c'est bien. Koyɗe ɗen kay on waawi mo waɗde hara ko wano giriisi arani ni otowal ɗuma. Hara ko Karamoko an inno ñande mi waɗi. Ñande mi waɗi goɗɗo boofo joomi wonta e bareeru. Jooni non karamoko en ɗo jooni hay so wonti bareeru ɓa oɗo ko tirawa men kanko himo waawi janngude. On tindinay mo hara nden so on woni bare on o itta. Ɓay ɗo ɗo anndi o ñinni ko yaltude. Jooni mi wona rawaandu haaju mon on moƴƴa. Min no mi waɗi o. Naa fii ɗum. O way naa fii ɗum nde karamoko. No ko golle mon ngo yo no waɗugol ɗum. Meɗen no waawi men jannude coora o janno mo ɗo coora. Aa mi alaa mo wattude ɗum ɗon fii no laaɓira non. Jooni a waɗe hayaare ka suudu makko lan. Ma watton mo kuyera koye gosi. Ko kaya wi moolanaangi ɗum. Ɗin quoi. On ordonay gooto e mum wowlanan mi faama. Min mi sen haldi. Karamoko en, accee min mi wowla. Ko ɗo ɓuri heɓude ko metti konngol. Ɗon anndi, mone no muusi karamoko en. Jooni ɓay on inni onon on huutortaaki. On fiimay, on yaray, on waɗay piiji ɗin fof. Mi yaltiino juuɗe, mi wonda e musidɗo. Alhamdulillahi rabbil alamina. Anndi ɗon onon so wattaama bare on, jannon lan coorawol ngol. Miɗo janngi moƴƴa no mi cippirno Qur'aana. Ko limugol arɗa ka ko janngugol cooraaki. On anndi ɗo jooni, gila joɗɗen ɗo en wowlaali. Onon goy na on worɓe. Fancay, kala kon ko ɗum waɗon ton men. Accu gorko o wowlaali. Koye mo jooɗi mo. Jooni karamoko en uddane men sapemanji makko ɗin. En faamondiri. Lanni. Ɗum non tun, ɗum non Moussa. Karamoko en feetine mo, ara o solay paɗe, pay koye wo kam. Jooni karamoko en ko hiɗo. So feeti ara o alaa hakkille makko. Ɗum makke. Mi ƴakkataake. Yo. Wonaa ɗo non, ɗo a ƴakkay. Ƴakku. Min sen golla e laaɓotire. Kanko en. Onon, min ƴakki goro on, en ƴakkiti, fewton non en muridaali. Men tije ɗen haaɗaama. O na fii meɗen kay meɗen yiɗi. Na ko ƴiiƴan heege jemma on ɗen haaɗi nde en ƴakki ka.